Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa qala lan dawu sapa Asy-Syarqawi Imam Syarqawi fi Rabi'il Fuadi ing dalam kitab Rabi'il Fuad. Summa ba'da sholatil awwabina mongko nuli ing dalam sause salate wong kang padha bali kabeh. Awabin diingin nika. Sholli mongko salat sira ataini ing rakaat niat itu nisil qabri kelawan niat ngaring-ngaring kuburan. Wa in syi'ta lan lamun karep sira faqaddim mongko dhisikna sira ha ing rakaataini biniat itu nisil qabri niki. Ala sholatil awabin ngerekake sholate wong kang padha bali kabeh. Takra'u hale maca sira fil ula ing dalam rakaat yang pertama badal Fatihah ing dalam sause Fatihah al-kafiruna ing surat al-kafirun. Wa fi tsaniyah lan dalam rakaat kaping pindho idza jaa nasrullah ing surat idza jaa nasrullah. Au takra'u wa sira fil ula ing dalam rakaat yang pertama idza zulzilatil ardu zilzalaha ing surat idza zulzilatil ardu zilzalaha. Wa fi tsaniyah lan dalam rakaat kapindho al-hakumut takasur ing surat al-hakumut takasur. Fa idza dakhala mongko nalikane manjing apa waktu isya ilmu isya. Fasolli mongko salat sira arba'a rakaatin kelawan 4 rakaat qoblal fardhi ing dalem sadurunge fardhu. Tujuane apa ihya'an krana urip-urip 5 maring wektu bainal adzana ini ing dalem antarane adzan lan iqamat ay al-adzani tegese ay al-adzana tegese ing adzan al-adzani ing adzan wal iqamat lil khabar krana hadis baina kulli adzanaini ing dalem antarane iku ing dalem antarane ngeten nggih lil khabari krana khabar hadis baina kulli adzanaini ing dalem antara saben adzan loro salatun utawa salat. Wa hadzal arba'u kawi iki papat iku lam yujat ora den temu apa ora den nemu fi khususiyah ing dalam ketertentuane hadzal arba'ah apa hadisul hadis. Kama kaya keterangan kala ndawakan ing masuk al-Barkawi Mamal Barkawi. Jadi setelah kita membahas begitu panjang lebar antara sholat subuh sampai duha, duha sampai duhur sampai asar sampai maghrib sampai isya. Yang mana dari para awabin mempunyai kebiasaan menjalankan sunnah-sunnah sholat sebelum sholat fardu dilaksanakan. Namun sampai di sini alhamdulillah wa syukrulillah oleh Allah Subhanahu wa taala kita semua masih diberi kesempatan untuk bisa sholatul ilmi malih bareng-bareng ngaji muga-muga hadir panjenengan di aula Hasanah on air pada pagi hari ini senantiasa dicatat oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai amal hasanah kepada panjenengan. Muga-muga dari sababiyahipun kula panjenengan pikantuk barokah umur, barokah rezeki, barokah keluargane, barokah putrane, barokah zuriyae nggih. Lan mugi-mugi sawanci-wanci Allah ngersakne mundhut kula panjenengan mugi-mugi dalam keadaan ingkang husnul khotimah. Amin Allahumma amin. Amin ya rabbal alamin. Sama yang dirahmati Allah, dawuhipun Imam Syarqawi dalam kitab Rabi'ul Fuad. Summa ba'da sholat awabin, setelah kita menjalankan sholat sunat ba'dal maghrib wingi nika, ada yang 6 salaman, ada yang 4 salaman. Maka sholli rakaataini, kemudian sholatlah 2 rakaat dengan niat kanggo golek aring-aringane kuburan. Apabila kamu berkehendak, dia lakukanlah. Wa in syi'ta faqadimha. Apabila kamu menghendaki, silahkan, tapi mau ora ya ora apa-apa. Allah sholatil awabin ngerekaken sholate wong kang padha bali kabeh meninggal sebelum kita sholat sunah qobliyah niku maksud.
Kemudian kalau engkau menghendaki sholat untuk golek aring-aringe kubur niku wau, yang pertama bacalah surat setelah Fatihah Al-Kafirun, kemudian rakaat kedua idza ja'a nasrullah, atau di rakaat pertama membaca idza zulzilatil ardu zilzalaha, atau di rakaat kedua membaca surah Al-Kafirun Al-Kafirun. Titik. Fa idza dakhala waktu isya, apabila waktu isya sudah masuk. Jadi kalau sono azan ya, waktu isya masuk itu berarti biasanya ditandai dengan azan isya kalau di sini. Nah di sana ya aman dulu waktu, dulu jadwal. Sekiranya kau sudah masuk waktu isya lah, maka bagaimana? Fasholli arba'a rakaatin, maka sholatlah 4 rakaat sebelum sholat fardhu isya. Tujuannya apa? Ihya'an lima bainal azanaini. Nah, berarti niki setelah mendengar suara azan, bagi yang di rumah, setelah Anda mendengar suara azan, berarti kita yang berjamaah ini, berarti kita yang berjamaah. Kemudian silahkan lakukan sholat 4 rakaat dengan tujuan untuk apa? Untuk mengisi, menghidupkan waktu di antara dua azan, yaitu yang dimaksud azan dan iqamah. Jadi waktu azan cukup, tekane komat kan berselang. Nah ini bukan di sholat 4 sholat qobliyah isya selama 4 rakaat. Walaupun nanti di belakang ada keterangannya yang berbeda lagi. Lil khabari baina kulli azanaini sholatun, karena ada hadis yang menerangkan bahwa di antara dua azan itu ada sunnah sholat. Wahadil arba'u lam yujad fi khususiha hadisun, akan tetapi 4 rakaat ini belum ditemukan secara khusus hadisnya bahwa ada ketentuan setelah azan kita sholat 4 rakaat qobliyah isya, itu belum ada keterangan khusus dalam hadisnya kata kitab ini loh ya. Kama qalahu, sebagaimana sampaikan oleh Al-Barqawi. Wal mazkur lahu tekan den tutur fi tahrir ing dalam kitab tahrir. Adapun yang disebutkan dalam kitab tahrir an-rasa basa sak temene salat sunat rawatib qoblal isya ing dalam sadurunge isya iku rakaat. Menurut kitab tahrir salat rawatib qobliyah isya itu hanya 2 rakaat. Tapi di akhir depannya jamono setelah azan sampai dengan qomat boleh kita untuk menjalankan selasa 4 rakaat, namun diterangkan lam yujad fi khususi hadisun, belum ditemukan secara khusus hadis yang menerangkan bahwa ada aturan, ada dawuh kalau habis azan sampai masuk isya berjamaah itu ada selasa 4 rakaat. Namun yang dituturkan, yang diterangkan dalam kitab tahrir, kata Al-Barqawi dalam kitab tahrir itu disampaikan bahwa rawatib sebelum isya itu hanya 2 rakaat. Lakinnaha ghairu muakkadatin, akan tetapi 2 rakaatnya atau rawatibnya 2 rakaat sebelum isya itu tidak dimuakkadkan, tidak ditekankan atau tidak dianjurkan, tidak dikukuhkan. Maka dari itu walidzalika karena mengkono ghairu muakkadatin, karena tidak dimuakkadkan, tidak menjadi ketentuan yang kuat, maka lam yazkur ora nutur ha ing hadhil arba'ah sapa An-Nawawi, Imam Nawawi. Nah, karena tidak ada keterangan yang menerangkan tentang itu sunnah muakkad qobliyah isya, maka oleh Imam Nawawi tidak diterangkan di sini. Tidak diterangkan fil minhaj, dalam kitab minhaj ya, dalam kitab minhaj Imam Nawawi bukan menyebutkan ada qobliyah isya karena tidak ada muakkadah yang menerangkan qobliyah isya. Fafatlu dzalika, utawi keutamaane mengkono ngurip mangsa antarane azan lan iqamah iku kasirun akeh fil khabari ing dalam hadis. Nah, walaupun tadi para ulama di depan mengatakan, ada yang mengatakan setelah mengisi bainal azan wal iqamah itu 4 rakaat. Tapi menurut dalam kitab tahrir dikatakan oleh Imam Barqawi bahwa tidak ada ketentuan 4, yang dia tahu di situ hanya 2 rakaat. Ngono ritek 2 rakaat saja, belum ditemukan belum ditentukan
2 rakaat gitu aja tidak dimuakadahkan. Sehingga Imam Nawawi tidak menuturkan qabla isya dalam kitab Minhajnya. Namun keutamaan menghidupkan waktu antara azan dan iqamah dalam waktu isya itu kafiratun wakah fil khabari dalam hadis. Akan tetapi fadilah menghidupkan bainal azaini salat isya memang banyak hadis yang menerangkan fadilah-fadilahnya. Ini ngatakan fil khabari dalam khabar. Anna du'a fadilah ngene fadilah. Banyak ulama yang berpendapat bahwa antara azan dan iqamah itu banyak fadail. Dalam hadis-hadis banyak seperti anna du'a bainal azani wal iqamati la yuraddu. Fadilah nanti fadilah bainal azan wal iqamah itu ada banyak hadis yang mengatakan seperti sesungguhnya berdoa antara azan dan iqamat itu sudah ditolak oleh Allah. Dan ini yang saya sampaikan bahwa ulama NU itu mempunyai prinsip yang berbeda dengan orang-orang Muhammadiyah sehingga menjadi ciri khas. Kapan berpujian kok berazan kok ono pujian kuwi karo wong-wong ditengeri. Apabila ada masjid dan musola setelah azan ada puji-pujian itu ditengeri kuwi langgar NU kuwi masjid NU. Nah, kenapa? Karena ulama-ulama NU memiliki dasar dalam beberapa banyaknya hadis yang disampaikan bahwa ada keterangan fadilah menghidupkan waktu antara azan dan iqamah itu sangatlah banyak sekali. Di antaranya Allah tidak pernah menolak doa orang yang berdoa bainal azan wal iqamah. Nah, kenapa di situ puji-pujian? Maka di sini kita bisa menyimpulkan istilah waktu menghidupkan bainal azan wal iqamah itu dengan membaca sholawat. Sholawat itu menggunakan kanjeng. Saiki bocah-bocah wis sholawat kaprah saiki. Jadi pujian bukan untuk membaca sholawat, bukan untuk berdoa. Mulane cara mbiyen isine niku donga, pujian niku isine donga. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wa sallim. Iki ndonga Nabi. Alana Allahumma anta salam dan sebagainya. Isi pujian-pujian itu yang intinya agar kita tidak jenuh, mengajak jamaah lain doa bareng-bareng, isi dengan puji-pujian yang bernuansa donga, sebab di situ didhawuhna doa antara azan dan iqamah tidak ditolak oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah saiki diganti 25 tahun ngono kae. Menikahi Aisyah Khadijah malah kan ngono kuwi. Nah itu bukan bernuansa doa itu. Memang sejarah Kanjeng Nabi. Ya kurang pas sebetulnya kurang pas. Padang bulan padange kaya rino malah ngono. Sudah pas itu. Ya kena sama gawe tapi mestinya bukan untuk ujian hadis sholat. Karena di sini ada kabar hadis yang banyak fadilah di dalam bainal azaini ya boleh untuk sholat. Berarti dengan di sini sholat qabliyah juga baik. Wong sholat ini intinya ya doa. Sholat secara bahasa adalah doa. Berarti kan boleh mawon. Wahadal khobaru tawi kiki hadis iku laisa ora ono apa iku laisa ora ono
apa hadzal khobar ora iku dalilan kang nuduhake ala rotabati ing atase salat rawatib alati kang qoblal isya durung isa. Akan tetapi hadis-hadis ini tidak diterangkan yang tidak menerangkan yang menunjukkan akan rawatib qoblal isya. Hanya menerangkan fadilah waktu antara isya, antara azan dan iqamah itu ada banyak fadilah. Di sini tidak menerangkan bahwa adanya rawatib qoblal isya. Mulane teng dulu pendapat 2 rakaat ngono rite ora dimuakkadah. Titik. Suma sholli mongko nuli salat sira mergo wis qomat al fardhu ing fardhu nisa. Wa sholli lan salat sira rotabata ing salat rawatib ibadah tegese sause ngisa sause fardhu salat sunat rakaat ing rakaat. Wa huma utawa rakaatani ba'dal fardhi mang iku muakkadatani den pupuhaken karone walau lil haji senajan kedue wong sing haji di Muzdalifah ing dalem tanah Muzdalifah. Wa inna masunnah aing mestine den sunatake lau kedue haji apa tarkun nafil mutlak tinggal salat sunat mutlak. Tujuannya apa? Lias tariha supaya ngaso sapa haji wa yatahayya alan tawis sapa haji lima maring perkara baina yadai kang ing dalem ana ngersani haji minal amali nyatane pira-pira ngamal asaqat ikan abad yauman nahar ing dalem dina nahar. Di sini orang-orang yang haji itu sebetulnya boleh untuk menjalankan sholat sunnah qabla isya di isya di Muzdalifah sana. Akan tapi bijaknya Islam di sini, bijaksananya Islam di sini. Akan tetapi disunahkan apabila kamu orang yang haji ketika di Muzdalifah hendak melakukan sholat sunnah ba'dal isya itu disunahkan juga tidak melakukan itu. Tujuannya apa? Tujuannya agar nanti kamu bisa istirahat, bisa mempersiapkan untuk apa yang akan jadi tanggung jawab kamu, yaitu amal-amal yang berat dari nahar nanti. Dulu Islam ini bagi jake nonton itu. Sekiranya yang kuarang ibadah abad, ya teman-teman kene karena yang wajib itu sangat diperlukan untuk kita. Jadi kalau kita nanti mengejar sunnah, makanya orang-orang Indonesia dari pengurus haji Indonesia itu biasanya meminta untuk jangan banyak aktivitas sebelum yaumul nahar. Saya mawon ya jamaah di situ, pamane nggih saged subuh mawon. Nek kalian tidur mantun itu pun suatu teng maktab mboten napa-napa. Dihimbau memang oleh petugas haji Indonesia jamaah itu dihimbau. Tapi kadang-kadang jamaah gak terima. Waduh ning kene lho Pak gak piye ora. Karena apa? Takut nanti jenengan karena jamaah haji Indonesia itu maktabnya, hotelnya dengan Masjidil Haram itu kadang jauh. Kadang-kadang ada kendaraan, kadang-kadang enggak jalan kaki. Nah, nanti kalau terus-menerus capek, dikhawatirkan inti daripada ibadah haji Yaumul Nahar itu akan terbengkalai karena kesele sampeyan, dadekno sakit sampeyan. Nah ini dihimbau karena ada anjuran juga untuk barang-barang sunat itu saged dikurangi itu nggih, dikurangi. Agar apa? Agar nanti Yaumul Nahar di 10 Muharram Idul Hijjah nanti biar Anda bisa menjalankan ibadah dengan baik. Nah, itu ngoten niku. Tapi kadang-kadang kita yang ndak terima, wah, kadung teko kene lho Pak, yo kapan nek ibadah sekali ibadah jamaah luhur sepisan padha karo jamaah luhur ping 100.000 kali. Leraning Pak ning Mekah kapan nih di catatan amal ibadah sak ngono kuwi lah. Sehingga apa? Lah ini enggak jadi dicegah. Sehingga banyak jamaah haji yang dong tekanin doto waktu untuk kita menjalankan rukun-rukunnya haji terbengkalai, ada yang sakit, tidak bisa berangkat ke Arafah. Nah ini kan juga kerugian besar sebetulnya. Jadi pertimbangannya ngoten niku pertimbangan. Jadi kudune ngukur awake dhewe-dhewe, awake wis tuwek. Lah biasane wong haji entek itu wae. Pak Jeno ngar haji tanggane sik akeh, ana entek itu wae, lah wayah tuwek ora kuat. Aku yes bedek yo bayar. Sehingga intinya adalah
Orang-orang yang haji pun juga diperbolehkan untuk menjalankan sunnah rawatib ba'diyah Isya ini. Tapi kalau orang sunnah mutlak yang lain, alangkah baiknya ditinggalkan, dan juga disunahkan untuk meninggalkan sunnah mutlak yang lain untuk mempersiapkan diri amalan-amalan yang akan dihadapi dalam yaumul nahar nanti. Wa qra'lan maca sira fihi ma'idam rakaataini ba'diyatal isama. Sause Fatihah maca surat al-sajdah, surat al-sajdah ing surah as-sajdah. Wa zahiru tai laire iku ana sadene surat iku saya ana sadene surat iku Sajdatul Hirzi ayat Sajdatul Hirzi. Ama kaya perkara yati kang nuduhake lidzalika maring mengkono zahir apa ma perkara jenis kok dalam tulodo min qali alif lam mim sajdah saya dawe Allah rupane alif lam mim sajdah. Wa qalil ihsan dawe kitab ya wa awarifil ma'arif lan dawe kitab awariful ma'arif wa tasdul lukman lan tasdul lukman maknahu utai maknane lukman iku surat sajdah alati kang tali ngiring-ngiring apa alati surat lukman ing surat lukman kama keterangan afata faedah wa sahabatul masyayikh setengah piro-piro syekh wa tabarakal muluk kan maca surat tabarakal muluk. Wah iya, bisa nyanyi lek kelas kaya kula. Ora apal. Au surat Yasin Dukhan lan surat Dukhan. Titik. Fa'il lam tasil mongko lamun ora salat sira. Apabila Anda tidak salat, fala tatu mongko aja tinggal sira. Qira'ata hadhihi surati ing maca iki surat. Au badiya utawa maca setengah hadhihi surah qabla naumi ing durunge turu. Lae kula sampean gak apal salat sunat ba'diyah isya membaca surat-surat yang disebutkan tadi kok ndak apal, ya hendaknya bacalah sebelum tidur maca tabarakalladzi biyadil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Ya raketan separo kon maca niku sadurunge turu. Ada kaya mengkono keterangan ilam tasil salah satu di surah boleh ya dalam kitab ya titik. Wangan Jabir lan sinal Jabir kala dawuh sapa Jabir kana ana sapa nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku layanamu mboten sare sapa nabi hatta yaqra saengga maca sapa nabi tabaraka ing surat tabarakal mulk. Kata Jabir nabi mboten badhe sare saderengipun kanjeng Nabi mau surat tabarakal ladzi biyadihil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Boten namung niku wa alif lam mim tanzil lan alif lam mim tanzil. Wa yaqulan dawuh sapa nabi huma utawi dua surat mang ya kita barokal muluk karo alif lam mim tanzil iku yufaddilani ngungkuli karone ala kulli suratin ing atase saben-saben surat fil Qur'an ing dalem Qur'an bisa ba'ina kelawan kata 70 apane hasanatan kebagusane. Kenapa Nabi menjalankan itu sebelum tidur? Membiasakan, kata Nabi bukan sare loh, nggih, ampun salah tompo loh, nggih. Sing sare namung netrane tapi manae qalbu layal fulu walayanamu dasare. Qalbu layal fulu walayanamu walakil lil khidmati ala dawami muraqib. Nabi atas mata niku, nah, tapi memberikan contoh utara syariat secara lahiriah ya sare, tapi ya tetap merem netrane, tapi mana yang betul merem. Ya kalau sampean matane melolong, hati nih merem, bedane kalau Nabi tengah niku. Dan Nabi selalu membiasakan sebelum tidur itu membaca surah Tabarakal Mulk kali alif lam mim tanzil. Dan beliau mengatakan bahwa dua surat ini melebihi kelebihan dari surat-surat yang ada di Quran, yaitu kata antara 70 kebaikan. Jadi punya kelebihan. Waman lan sapane wong karo akan maca sapa manhuma ing Tabarakal Mulk lan tanzil kutiba mongko dan bila bagaimana sabu nabi tombol apane hasanatan kebagusane barang siapa dan Tabarakal Mulk baca al-Qur'an tanzil bicara 70 kebaikan baru kalian dan angkat laut keiman apa sabu nabi tombol apane derajatan derajate ngene iki lek mau ora iman kaya kula barangan niki
Ya omong ngono ku ora tertarik. Padahal diangkat derajatnya 70, maca mas arep turu maca kabar kalmu ku salah ra sempat. Mari pengajian wis kesel, lempah salah sempat maca. Muga-muga pengajian yang didengar diganti ngono karepe kula. Lha wis mantun ngaji ora ngono ya ampun kesel ning awak. Dadi ora iso maca tabarokal ladzi bi yadil mulku wa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Surat Wa an Abi Ka'ab kinar kanggo Abi bin Ka'ab. Anan Nabi sallallahu alaihi wasallam iku ola dawuh Nabi. Man utawi sapane wong iku Quran maca sunan surat Alif Lam Mim Tanzil ing surah Alif Lam Mim Tanzil uktiya mongko den paringi seweman minal ajri so ganjaran aman kaya wong ahya kang urip sapa man Lailatul Qadri ing dalem pengine Lailatul Qadar. Umat Nabi Muhammad iki kesempatan peluang iki masyaallah. Iki ngawan ngomong Lailatul Qadar kaya ngono kae. Ya toh? Nah, iki cukup membaca Alif Lam Mim Tanzil diberikan pahala oleh Allah sebagaimana pahala orang yang menghidupkan satu malam yang malamnya ada Lailatul Qadarnya. Terus mati-mati juga pahalanya begitu. Waru yang diriwayatkan Abu Hurairah walan riwayatakan sapa Abu Hurairah tajinar Abu Hurairah radhiyallahu anhu sapa Allah an Abu Hurairah yang anan Nabi kan Nabi anak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku pola dawuh sapa Rasul inna surata min kitabillah sak temene surat-surat saking kitabe Allah. Inna surata sak temene surat min kitabillah soal kitabe Allah. Iku mahya ora ana utawi surat ora ana iku mahya ora ana surat illa salasuna kejaba 30 apane ayatan ayat. Jadi surat-surat yang diaturaken niku tidak lepas dari 30 ayat. Syafaat mongko bisa nyafaati apa surat li rajulin maring wong lanang yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Surat Alif Lam Mim Tanzil kuwi iso ndadekne wong esuk ning dina kiamat oleh syafaat. Fa akhrajat lan bisa ngetokake apa surat ing rajul minan nari sanga neraka. Upama kok kula sampeyan iki mlebu neraka ya ditokno sing ngetokno ya surat Alif Lam Mim Tanzil iki Pak. Wa dakhalan lebokake apa surat ing rajul al jannata ing swarga. Wa ya dasal surat Tabarakal Muluk surat Tabarakal Muluk. Surat Tabarakal Muluk mangke. Surat Tabarakal Muluk mang sing aran betul Alif Lam Mim Tanzil sing iso apa ngetokno ka swarga nyapaati wong terus nglebokno ning swarga ngetokno ka neraka maksude nggih ngetokno ing neraka terus iso nglebokne nyang swarga iso nglebokne nang swarga kabeh 30 ayat itu surat Luqman ayat Tabarakal Muluk nggih dengan cek surat Tabarakal Muluk itu berjumlah 30 ayat. Jadi ayat-ayat yang bisa menjadikan kita bisa diselamatkan, bisa mendapatkan syafaat itu hanya tidak kurang dari 30 ayat saja kok. Lain nulis sajane ngoten bahasane. Tidak kurang dari 30 ayat. Yang mana dengan 30 ayat yang kamu baca itu akan menyafaati kamu di hari kiamat. Tidak hanya surat Alif Lam Mim Tanzil, tapi yang dikendaki surat Tabarakal Muluk iman. 30 ayat iman. Tidak ada ayat dalam surat Tabarakal Muluk kecuali 30 ayat. Dan 30 ayat aja kalau kita mau membaca setiap malam, mau tidur, itu bisa menyafaati kita, bisa menolong kita ketika kita di neraka, dan bisa memasukkan kita ke dalam surga. Tidak ngomong fadilah loh. Bismillahirrahmanirrahim. Qala wangan Anas bin Malik dinar Anas bin Malik qala Daud Anas bin Malik qala Daud Rasulullah sallallahu man dakhala al maqabir man sapane wong dakhala kang mlebu somen al maqabir ing pira-pira kuburan
Faqara mongko nuli gelem maca surat Yasin ing surat Yasin khuffifa mongko den entengake nganhum saking khuffifa mongko den entengake apa nganhum mongko den entengake sesane apa anhum ahlil maqabir yauma idzin dalam nalikan mengkono-mengkono qira'a surat Yasin wa kana ana lau kedue surat Yasin iku bi dadi mantan wilangane wong sia kang temen dalem maqabir apa hasanatun kebagusan ya sapa sing ana ing kuburan iku semuanya mendapatkan kebaikan. Ketika kamu masuk kuburan, orang-orang yang di ahli kubur itu semuanya mendapatkan kebaikan atas barokah membaca surat Yasin. Nah, Anda tanpa disadari, ketika Anda mau membaca surat Yasin di dalam kubur, orang-orang juru kuburan tidak masuk kuburan, nonton loh, kawasan kuburan, kalau mau Yasin yang kono, jadi saenenge penduduk kubur yang kono mendapatkan kebaikan dari surat Yasin yang kamu baca, yang sehingga mendapatkan keringanan sebuah siksa di alam barzakh. Wow, matur nuwun banget kalau sampean wong itu ngene kabeh wong. Warulan dan riwayataken. Apa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qara dawuh Nabi man qara'a Hamim Abdufan. Maca surat Hamim Abdufan Lailatul Jumatin ing dalem malam Jumat asbaha mongko manjing esuk man maghfuran halih den ngapura lahu kedumat. Maca Hamim Abdufan. Kaza kaya mengkono-mengkono hal Abdul juga fisyafi kaza kaya mengkono-mengkono keterangan fisirajil munir ing dalam kitab Sirajul Munir. Fadzalika mongko te mengkono kang den tutur sangka pira-pira surat ai al-mazkur min tilkas suwari iku maksuratun wasden dan nukil ai mangkulun dan nukil dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Surat-surat yang sudah saya terangkan di sini ini sudah maksur dan memang kita kutip dari Rasulullah SAW. Betul gaya-gaya, betul bid'ah dari kita pikir jauh. Ai anna Nabi iku aksara ngakeh sama Nabi para qiraatah ing maca surat. Maca suar fikul laten yang dapat pendapat mengi surat yang harus disampaikan tadi Nabi memperbanyak setiap malamnya. Kali kan ngomong aksara ngakeh sapa Rasulullah sallam qiraat surat Zumar yang memperbanyak maca surat Zumar. Wal waqi'ah dan waqi'ah wa bani Israil ada kaya mengkono aksara keterangan memperbanyak bacaan-bacaan tadi selekan dalam kitab Ihya titik wasalli lan salat sira badhe masa rakaat ini ayat rakaat ini ing rakaat al-muakkad ini kang den kuparone arba rakaatin ing 4 rakaat jadi malah 6 setelah kamu melaksanakan ba'diyah 2 rakaat tadi tambahkanlah lagi salat lagi dengan 4 rakaat. Waqra lan maca sira ing dalam arba rakaatin akhirul baqarah ing akhire surah al-baqarah. Piye akhire surah al-baqarah piye? Wa ayat kursi lan maca ayat kursi. Ya, jadi maca akhir al-baqarah ayat akhir dari napa? Surat al-baqarah. Kemudian membaca juga surah Yasin. Surat Yasin apa mau? Ayat kursi, membaca ayat kursi. Dalam menambahkan 4 rakaat tadi disuruh baca akhir Baqarah. Akhir Baqarah ya maca niku lillahi ma fis samawati wa ma fil ardi in tubdu ma fi anfusikum wa taqul hasikum billah sampai teko waghfir lana warhamna anta maulana fansur ala qaumil kafirin. Terus setelah maca Allahu la ilaha illa wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Malah surat Al-Atan maca itu ini. Belum tanda maca Fatihah wis kondang tak nambahi satu. Iki lah iso maksudnya ngoten lho nggih.
Wa awal hadis lan wa awal hadis dan kawit hal hadis subhanallahi ma bis samawati wa akhir has lan akhir al hasr al wariyat al baqarah ila akhirih. Kada mengkono-kono ikra filihnya dalam kitab Ihya diterangkan membaca-baca tadi itu di dalam kitab Ihya juga diterangkan sama. Wa zahiru ibaratil Ihya utawi laire tetembungane kitab Ihya. Iku anak hadil arba'ati sak temene iki papat. Yang anak hadil arba'ata ya. Jadi isyarat tidak mempengaruhi. Anak hadil arba'ata sak temene iki papat rakaat iku takuno napa hadil arba'ah iku bitaslimatin kan tas lawan salam wahidatin kang siji. Ada pendapat dalam kitab Ihya mengatakan sesungguhnya 4 rakaat ini dilakukan dengan satu salaman. Kama perkara iya kang utawi napa hadil arba iku al-afdalu kang luwih utama inda Abi Hanifah tamu Abi Hanifah. Menurut Abu Hanifah, setelah Anda sholat diatal isya 2 rakaat, silahkan tambahkan 4 rakaat lagi yang 4 rakaat itu dalam satu salaman. Ini Abu Hanifah. Wakila dan ucapakan inna hadhil arba'ata saat temene iki patang rakaat itu tuh ada dan tekaake apa hadhil arba'ah kulluha sekabehane hadhil arba'ah idza sholat nalikane salat sapa al isya ing isya fi ghairil waqti ing dalem liyane wektu al mustahabi kang den sunatake jabran krana nambeli dalikan maksi karena mengkono-mengkono kurang. Tapi ada kel yang mengatakan 4 rakaat yang dikerjakan setelah sholat sunat 2 rakaat tadi. Di sini iki pendapat fikih ngoten niku Bu. Jadi aja bingung. Lek mangkon nambahi 4 rakaat dengan satu salam. Dan itu memang juga ada. Nah, namun ada kel mengatakan sebetulnya habis menjalankan sholat sunat 2 rakaat ba'diyal isya tadi diperbolehkan lagi untuk melakukan 4 rakaat. Ini bagi orang yang sedang menjalankan sholat sunat tidak pada waktu mustahab. Saya lanjalan wis jam 12 bengi, lanjalan isya wis jam 11 bengi, utawa jam 2 bengi. Tujuannya apa? Jabron lidzalikan aksi krana kanggo nambeli mengkono-mengkono kurang ra iso menjalankan tepat waktu gimana. Nah, ini kel yang lain ngono kuwi. Berarti lah rangono yo ora usah nambahi 4 rakaat seperti yang kita jalani ngeten iki bahasa Isya ya rakaat ya wis. Nah, ternyata Anda yang jalan tidak apa-apa, namun ada kel jenenge kel ya ulama beda pendapat biasa. Istilah ummati rahmatun, perbedaannya umatku itu adalah rahmat bukan menjadi perbedaan yang menjadikan pertengkaran yang berkepanjangan boten. Makanya saat ini hati-hati akan diusulkan mubalek bersertifikat, bukan sertifikat mubalek, tapi mubalek bersertifikat karena banyaknya mubalek radikalis yang mengguncang Indonesia, adanya Syiah, adanya pindah-pindah nama dari FPI menjadi GNPF, HTI menjadi nopo ya. Nah, sekarang akan ada nopo undang-undang mubalek bersertifikat. Bukan sertifikat mubalek, tapi mubalek bersertifikat. Wah, iki mbuh terus carane mensertifikatkan mubalek iki carane piye? Mbuh, ora kok mubalek oleh sertifikasi bayar ini mboten lho. Tapi ketika seseorang menjadi mubalek, itu sudah punya sertifikat. Ini loh, sertifikat saya kalau saya sudah mubalek ini sertifikatnya ditunjukkan ngono kuwi. Ya mbuh, niku dadine piye? Wangel. Mubalek Indonesia itu ribuan. Mubalek tok. Kapan duwe jenggot titik mubalek. Kapan teluk Gus mubalek. Kapan teluk Ustad mubalek. Lah wis umbrukan duka niki mengke piye programe Mbah Ma'ruf Amin wa a'lam. Tapi sudah akan direncanakan untuk mubalek bersertifikat karena banyak mubalek yang tidak cinta negeri, banyak mubalek yang hanya menghancurkan NKRI. Di mangwa ama idza sholana ana ponalikane salat sapa ha ing isa fil waqti ing dalem wektu ning isa al mustahab kang den sunataken tegese awal wektu fa huwa mongko utawi wong iku
mukhayyarun dan kena ake milih bainal arba'i wa rakaataini. Nah, adapun ketika orang-orang itu menjalankan sholat isya pada waktunya, maka boleh baginya memilih silakan 2 rakaat atau 4 rakaat. Kama kaya keterangan kula kang dawuh masuk al-barakah. Fafil khabari mongko iku ing dalem hadis ma utai perkara ya dulu kang nuduhake apa ala adami fadlihinna ing ngatasi agunge keutamaane arba rakaat. Dalam hadis-hadis itu disampaikan bahwa dalam 4 rakaat itu ada yang hadis yang menunjukkan akan keagungan fadilah daripada menjalankan 4 rakaat salat isya. Akhbari Muslim kaya khabari Imam Muslim sahih niki. Afdhalus sholati utawi utama-utamane salat ba'dal fardhati ing dalam sause salat fardu iku sholatul laili salat wengi. Nah, delokane malih niki ampun salah tompo. Mengapa ada yang menambahkan 4 rakaat setelah isya? Ternyata banyak hadis-hadis yang menerangkan tentang 4 rakaat setelah isya. Banyak hadis-hadis yang menerangkan 4 rakaat setelah isya, yang di situ hadis menerangkan begitu besar fadilah menjalankan 4 rakaat setelah isya tadi. Seperti hadis dari Imam Muslim yang mengatakan afdhalus sholati ba'dal fardhati sholatul lail. Utama-utamanya sholat setelah sholat fardhah adalah sholatul lail, sholat malam. Nah, di sini kita akan tahu karena kita sudah mengkaji kitab Risalatul Mu'awanah bahwa di dalam kitab Risalatul Mu'awanah disampaikan sholat yang dilakukan setelah sholat isya itu disebut qiyamul lail, disebut sholatul lail. Makanya sholatul lail itu punya fadilah besar, berarti tidak apa-apa. Karena sholat-sholat yang dikerjakan setelah sholat isya itu disebut sholatul lail. Mulane tarawih kuwi iso diarani qiyamul lail, mulane man qoma Ramadan karepe yo ibadah tarawih. Tarawih dikerjakan setelah sholat isya, tidak ada sejarah sholat tarawih dilakukan sebelum sholat isya karena bukan menjadi qiyamul lail. Kalau sholat tarawih dikerjakan sebelum isya, maka ning dinggon sholat isya mesti bar sholat tarawih. Agar apa? Agar bernilai qiyamul lail. Mulane sering aturaken bahwa qiyamul lail tahajud adalah qiyamul lail, tapi qiyamul lail belum tentu tahajud. Karena kemarin disampaikan kalau tahajud itu harus tidur terlebih dahulu. Tetapi wonten nika. Waruyan dan riwayataken. Waruyan dan alih malih anna kulla lailatin sak temene saben-saben wengi iku fiha tetep yang dalam lailah saatun utawi ana saat ijadatun kang den sembahyang. Dalam riwayat lain, kenapa sih sholat malam itu kok termasuk sebaik-baiknya sholat fardu? Karena banyak juga beralasan bahwa qiyamul lail itu dikatakan afdhalus sholat ba'dal fardhi karena di waktu malam ada saatun ijabatun, ada apa? Ada saatun ijabatun, ada saat yang dikabulkannya sebuah doa. Adalah malam-malam itu doa dikabulkan Allah. Kadang-kadang kita capek dulu lah. Aku sebelum mendingan nyatane ra kabul. Terus sampai menuntut Allah itu namanya doa-doa penuntutan, bukan doa yang bernilai ibadah, bukan doa yang mukhul ibadah. Tugas kita di ujian itu agar kita bisa meminta kepada Allah menjadi mukhul ibadah. Doa yang dipanjatkan tanpa memaksakan Allah untuk ini sehingga kita tidak pernah frustasi dan tidak pernah bosan dalam berdoa karena kita arep kaya ngopo ning zaman azali wis ditentokne Allah ketentuane. Dalane aku kok kon ndonga barang wong ning zaman azali ditentokno. Donga niku ibadah. Berarti kita dimulai ibadah. Doa lah adalah ibadah karena rata-rata wong iso eling Allah nek kon ndonga wong dene kaya kula wis ndonga nang Gusti Allah ya kebangetan. Wis ndonga malah nang Gusti Allah yo akeh ae kaya kula barangkali iki ndonga lali Gusti Allah. Padahal wong jenenge ndonga nyuwun karo Allah, nyuwun karo pangeran lha kok ora eling pangerane. Muni Allahumma
tapi blas gak eling pengarane. Ngono ku yo ana ustaz yo akeh. Karena kaya mengkono-mengkono donga ijabah donga fitufah dalam kitab tufah warulan dan Aisyah tajina Aisyah anak Aisyah ibu sulat dan takon wong Aisyah kan suatu Rasulillah saking kali kanjeng Rasul sallallahu alaihi wasallam. Aisyah kalau ditanya para sahabat kanjeng Abu Aisyah bagaimana salatnya Nabi? Pakola mengkonja atau Aisyah ma sholla al-isya'a qattu fadakhala baiti illa sholla arba'a raka'atin ma sholla ora sholat sapa Nabi al-isya'a qattu beberpisan fadakhala mongkol musuh Nabi baiti maisun illa sholla kejaba sholat sapa Nabi arba'a raka'atin ing 4 rakaat au 6 raka'atin to 6 rakaat karepe orang Nabi ra tau bar Isa kok ora salat indah karepe ngoten lho masolla al isaani kanjeng Nabi ki ora tau lho salat ngisa blas patak mlebu ning omah ilang kejaba langsung salat 4 rakaat 6 rakaat 4 utawa 6 rakaat ngono dadi ditakoni kanjeng Nabi sing salate kanjeng Nabi bar Isa iki salat ning dalem nggih dadi maksude masolla al isaaqatu belas tahun babar pisan Nabi ki rasa ngisa kejaba sakwise ngisa limang selasa 4 rakaat utawa 6 rakaat. Wa rawah riwayat hadis Abu Dawud wa dalla nuduhaken apa hadzal qabar iki hadis ala anal arba'a sak temene ing atase temene papat badal isa sak suse ngisa iku fadilah kata ya ala anal arba'ati badal isai iku fadilatun ono fadilah. Ada keutamaannya. Wal muakkadatu lan utawi den kukuhake minha sange arba iku rakaatane mek rakaat. Adapun yang dimuakkadahkan itu yang 2 rakaat. Ada kaya mengkono-mengkono riwayat Abu Dawud kala ndauning da sop al-Barkawi. Wa dhahir utawi dhahire iku anna hadil arba atau sak temene iki papat iya ya arba iku an-naflu salat sunat al-mutlaq kang den mutlakake. Lah 4 rakaat sak rakaat mang darane salat sunat mutlak fil laili ing dalem wengi. Ya terserah sampean atur hajat ya keneng. Aman ya ada tobat ya keneng. Wa qala Sarqawi Imam Sarqawi ida sholat nalikane sholat sapa wong sunatal isai ing sunatal ngisa sunah mongko den sunataken lah kedue wong apa ayu sholli yen to sapa wong rakaat ning rakaat qabla witri ing dalam sadurunge witir biniati bakal iman kelawan niat netepi iman boleh karepe disunahkan juga. Ketika seseorang sholat sunat isya, disunahkan bagi orang yang sholat isya untuk sholat 2 rakaat sebelum witir dengan niat usolli sunat al-baqal iman Allahu akbar lillahi ta'ala wa akbar. Dengan membaca apa? Yaqra'u halim maca sapa man ngaten iki lho Bu. Anang sholat baqal iman. Anang sholat tunisil qabri. Kan kata ya enek ngoten-ngoten niku. Kadang-kadang orang aneh selasa badiah karo qobliyah atau tahajud atau hajat atau duha yang ngono lah kadang-kadang ada orang yang berpendapat seperti ini. Nah, kenyataan kan juga diperbolehkan niat sunnah sholat orang untuk sebelum witir dengan niat sholat usolli sunnata baqail imani lillahi ta'ala. Yaqra'u halih maca mamel awil ula ing merupakan ula badal kawitan badal Fatihah yang dalam surah Fatihah idza zulzilat ing surah idza zulzilat wa fistaniyah yang dalam merupakan window al-haqqum surah al-haqqum. Ini ketentuane ngene iki nek sir nyanyi summa sholli mongko nuli salat sira al-witra ing witir. Bar ngono salat pak kamu witir. Jadi witir nek aja ngenteni bar tahajud bulan iso. Karena dikhawatirkan nanti kita tertidur dan bisa bangun kan dan kita belum menutup salat kita. Nah,
Setelah kita sholat witir habis isya tadi, melengkapi 2 rakaat, terus kemudian 4 rakaat, terus nambah lagi 2 rakaat bakoil iman gimang, ben tetep imane ben tetep namanya sholat bakoil iman gimang sebelum witir. Boleh kemudian terus witir. Lah, ewon dene kok mengke jam 2 jenengan kok terus ngersakaken sholat tahajud, sholat taubat, monggo dan tidak usah sholat witir lagi. Karena witir yang dikerjakan di habis isya tadi sudah bisa menutupi keterangan ini dipun tutil wonten kitab Nashaikhud Diniyah wal Wasaya al-Imaniyah. Ngaji kita pakai ya ngono ki pengalamane mesti akeh. Karena tau ngaji kitab ya ora duwe pengalaman. Pengalaman agama lek ngaji ya, Bu. Pengalaman agama lek ngaji ora tau ngaji kitab. Pengalamane kok ngendi? Tsumma sholli al-witra ba'daha sa'usih hadil arba' salatan kelawan 3 rakaat bitaslimataini kelawan 2 salaman au bitaslimatin utawa kelawan 1 salaman wahidin kang siji. Kemudian setelah Anda menjalankan sholat 4 rakaat tadi rambut sir nambahi sholat bakoil iman, maka terus tutuplah dengan witir dengan 3 rakaat dengan 2 salaman atau 3 rakaat dalam 1 salaman. Apa boleh Pak? Ya boleh. Cuma afdolnya itu 2 rakaat salam, 1 rakaat salam. Sing ditonton iki kiai-kiai awake lho, Bu. Dadi aja nyolowono, nyolowadi, nyolowedi. Ngomongnya oleh tolong salaman sepisan salaman timbang bolak-balik sedekah Allahu Akbar takbir. Ya tenek mawon cuma afdolnya itu. Wal faslu lan utai fasal baina rakaatin ing dalam antarane rakaat. Ngaten nggih, wal faslu utai pemisah teman-teman. Baina rakaatin ing dalam antarane rakaat. Wa kullu rakaatain lan saben-saben rakaat disalami kelawan salam iku afdhalu luwih utama minal wasli tinimbang gandeng utawa nepungake. Tengrikit sampai ngoten. Apa ndak boleh 3 rakaat 1 salaman boleh. Cuma itu tetap ditekankan di sini memisah antara 1 rakaat dan masing-masing 2 rakaat dengan salam itu lebih afdal daripada kamu menyambungkan 3 rakaat dalam 1 salaman. Wa kana Rasulullah sallallahu yaqra'u fiha surat as-sabbih isma rabbikal a'la. Wala tetep itu nggih, matur nuwun nggih. Wa kana sallallahu sallam wallahu a'lam bissawab. Yang sudah kita baca, terus ketik dawa kok niki lembar sampai selembar ambil sarai sudah kita baca. Mudah-mudahan ada barokah, ada manfaat untuk kita semua yang mengikuti kajian pada pagi hari ini, khususnya umumnya putra putri kula panjenengan, keluarga kula panjenengan, mugi-mugi duwe keluarga gelem ngaji benesuk ngeten iki padha ketularan barokah, padha katutan barokah nggih. Amin Allahumma amin. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, monggo. Lanjut untuk tawasul nggih. Lanjut untuk tawasul mujahadah 313. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa sahbihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim
ولا الضالين. وثم إلى حضرة سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله، وثم إلى حضرة سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله، وثم إلى حضرة سيدنا عثمان بن عفان رضي الله، وثم إلى حضرة الحسن بن علي بن أبي طالب كرم الله وجهه رضي الله عنه، إلى حسدنا حسن وسيدنا حسين رضي الله عنه، وثم إلى حسدنا حمزة رضي الله من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليهم لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وسمع حضرة بابن جلو وسمع حضرة سلطان الأولياء شيخ محي الدين شيخ عبد القادر الجيلاني قدس الله سره، إلى حضرة شيخ المدرسة شيخ عبد السلام محمد بيضاوي شيخ مدوري ملان قدر، وسمع حضرة شيخ صوفيا جنيد البغدادي، وسمع جميع أئمة المجتهدين، وسمع حضرة جميع أولياء الله di Indonesia, وسمع حضرة جميع أولياء الله في سبعة، وسمع حضرة جميع شيخنا ومشايخنا وجميع أستاذنا وأستاذ أستاذنا وجميع تلاميذنا من له حظ علينا ونخص خصوصا حضرة السلسلة طريقة سبلية وطريقة خاصة وسمع إلى حضرة شيخ الحسن السبيل شيخ من بهاء الدين النقشبندي من أصولهم وفروعهم ومن انتسب إليه لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Wasumail hadudul ruhi wadudul yang lebih sakit gula mitun tuturia Bapak Saifuddin Buwasmi mugi-mugi pun ngapura kalau itu sane dipun paring tabah sabar keikhlasan dan Allah mengangkat penyakitnya untuk adik Novatur Niawan agar tidak malas sekolah ya mugi lagi kesemangatan belajar yang ada masalah Ibu Wasmi dengan suaminya ya. Jadi masalah jangan ada masalah di antara suami ya. Muka-muka diberi kemudahan Allah jalan keluar solusi yang terbaik untuk Bu Wasmi yang akan dan dengan suaminya Mas Muhammad Jeffrey, semoga diberi hidayah dan mendapatkan kerjaan yang baik dan istri yang solihah. Amin. Juga minta barokah doa untuk ibunya Ibu Suciati yang sakit ya. Moga Allah ngapura dosane, Allah paring ketabahan, kesabaran, keikhlasan dan Allah akan mengangkat penyakitnya. Ila hadrati ruhi yang meninggal ya. Bahnya almarhum Mbah Kusroni ya, almarhum Mbah Kusroni bin Mbah Kusroni binti Kin muga ngapura kelepatane lan Allah nampi amal saene ya. Dan juga minta doa untuk Bu Hayatun, mudah-mudahan masalah yang dihadapi beliau segera menemukan solusi, menemukan jalan keluar yang terbaik untuk Hayatun dalam masalah yang dihadapi beliau ya. Dan juga minta satu doa untuk Mbak Putri ya, Mbak Noviana Kusumawati. Ibu Anjendia tolong dimut dulu. Anjir. Atur nuwun. Mbak Vivi yang nanti ada ujian wawancara di Jogja ya untuk kuliahnya mungkin pada kelancaran kesuksesan ya. Lahumul Fatihah.
صالحا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وسمعنا hadrati ruhi wa jasadi jamaah hasanah on air khususnya umum yang tergabung di Allah Hasanah dimanapun Anda berada, apapun aktivitasnya mau kita mangke kesehatan, keselamatan kawilujengan lagi penyambut damel boten mangke sakit, boten mangke haram menapa sudah saged wangsul di pangkuan keluarga sami yo gendong ilmu, gendong rezeki ingkang kathah, ingkang barokah, ingkang manfaat dunya akhirat. Ila hadrati ruhi wa dadi putra putri kula panjenengan dimanapun berada, di sekolah, di pesantren, di kerjanya, mugi putra putri kula panjenengan dalam bimbingan dan juga dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala lan mugia dipuntetusaken dzurriyyah ingkang shalih shalihah dan Allah mudahkan seluruh permasalahannya yang dihadapi putra putri kula panjenengan dengan lancar ya, tidak ada kendala apapun. Wassallallahu hadrati ruhi wa zaki keluarga besar kula panjenengan dimanapun berada mugi tansah dalam bimbingan bersama dengan Allah. Ila hadrati ruhi wa jasadi ingkang nembe sakit mugi Allah paring kesehatan, ingkang gadah saudara sakit mugi Allah paring kesehatan saudaranya, ingkang nembe susah mugi Allah bahagiakan, ingkang nembe galau mugi Allah move on-kan, ingkang nembe gadah hutang mugi Allah lunaskan, ingkang gadah masalah mugi Allah mudahkan urusannya, ingkang dereng manggih jodoh mugi Allah temukan jodoh yang saleh salihah, ingkang dereng pinaringan putra mugi manggih putra ingkang saleh salihah, ingkang dereng gadah mantu kepengin duwe mantu muga-muga dimudahkan Allah untuk mendapatkan mantu yang saleh dan salihah. Maksudnya jami'ali kubur minal muslimat Allah yang berkhusus jami'ali kubur dari Hasanah air khususnya umumnya ahli kubur semua yang hadir di aula Hasanah pada hari ini Allah maghfir lahum warhamhum wa'afihum ila hadrati walidaina warhamhum kama rabbayana shighara ila hadrati abina Adam wa ummina Hawa wa jami'al anbiya'i wal mursalin wal awliya wasyuhada wassalihin ulama al-amilin al-arifin wal-jamatul muqarrabin summa ila alhamdulillah qadir nabi Sulaiman alaihi wassalam min usulihim wa furuhihim wa man intasaba ilaihim lahumul fatihah a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin Rabbighfir li wa liwalidayya wa li jami'il mu'minina Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad Walhamdulillahi rabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik Allahumma yassir lana umurana ma'a rahatil qulubina wa abdanina wassalamati wal afiyati fid dinina wa dunyana wa kun lana sahiban satarina wa khalifatan fi ahlina Allahumma inna nas'aluka imanan da'ima wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa badanan 'alal bala'i sabira wa waladan salihah ya Allah wa waladan salihah
وصليحة وعلما نافعا وأمالا مقبولا ورزقا حلالا طيبا مباركا وعمرا طويلا بحسن الخاتمة ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Qad hajatina wa hajatikum hajat dunya hal akhirat. Lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Nggih mekaten lan semanten ingkang kula aturaken ngapunten nggih nggih boten panjang jam nggih. Wong entuk wong boten saged ilem lho dalu. Nggih. Kelihatan tekan semanten kirang langkung pangapunten. Akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi